Media kiching rokno belai no hambai, chwng tini sarwi, chwng omo press meet ma khlai laimani karon khe omono kaisa no, chwng lai thangnai o kila bisi o kisisa gotona wnglaikha. A gotona ni marphote chini YTF ni warriors borom gwnang Hiran Kumar Jamatia no tini court o twnangkha. Tini court o bail wngnai no hinwi rohormani, phiyaba bibhinno karone bono bail khaiyawi bono kwcharwi narwkha, atok khaikha. Amoni bisingo atok khaithani o chini Killa thanani OC boni galti bai no tini ei obostha wng thangkha. Omono ang koinai chwng jora kisisani bisingo bono phiyogwi manya hwnkhe chwng je phiyokya sak chwng Killa, pura Killa Bagma elaka o chwng chini YTF rokni bisingtwi YTF rokni saktharmang bai chwng tini YTF warriors no dakti dakti phiyok manya sak jora chwng onirdisto kalni bangwi Killa elakano bon dakhokha chini YTF ni bisingtwi. Amono ang chini Bagma Block Committee, TWF tei jotono chini somogro chini elakani jotono support khaiwi no chwng tini press meet ma khlai laikha. Chwng khnani simi no chwng je yoya sak jora chwng bondo khainai chini Killa elakano. Hani bangwi press meet ni bisingtwi ang koinai chwng kebo bai chwng kuno kena ari kwrwi, phiyaba chwng chini kaisani uddesho chwng dakti dakti chini warriors no phiyok tongphainani bangwi chini OC sahab tei chini official ni je kormokorta tongnai borokni bisingo no chwng pressure tongnai. Chini gota chini Bagma elakani chini Killa elakani chini office adalot no chwng bondo tongnai, taino haiba chwng chini warriors bono dakti dakti phiyok maya hwnkhe chwng onirdisto kalni bangwi chwng tini joto pal khe salaiwi boselaiwi chwng tini siddhanto najak, omono tongnai chwng jeswk yoya sak chini Killa elakani kwbangma chini office rok chwng bondo khainai. Ar bono karwi bo chini bishesh tongnai chini rugi tei poder por onusthan rok tongnai chini kailai panda rok, omo hai rokno to chwng naiwi kaham khe rohornai, phiyaba bono karwi chwng office rok pura puri no bondo tongnani bangwi chwng khnani simi lamokjaknai. Ani bang koinai elakani somosto ongso borok rok jotono sohojogita khaidi, jate gondogol wngya na twi. Jodibo chwng khna kono karone gondogol wng thangkhe omo OC sahab ni dayi tongnai, taino haiba boni bising tini ei gotona wngkha. OC sahab jodibo santi bai bai khainani hinkhe dakti dakti no chini o warriors no dakti dakti nokharwi twi phainani wngthung, chini bail khairwi twi phainani wngthung, omo bono chapiyokmung ma tongnai. Aswkno hambai. Puila o belai khe media person no hambai, tei joto phainai rok chini block ni joto adong rok tongnai jotono hambai yapharnai. Ang YTF wngwi kaisa kok sanani thangwi tongo, eba khe ba press meet khainani thangwi tongo. Omono ang sana muchugo, tabuk chini YTF ni block ni member chini Hiran Kumar Jamatia. Bo tabuk belai khe tamhinai accident ni kaisa case phaiwi nai bo tini khlaijak, hwnkhe boni twi nai chini sir sakha bwskango khnani simi bon dakhok kha. O dakhokmani o chwng omono no muchugo, chini YTF ni wngwi nai chini Hiran Kumar Jamatia no immediately chwng phiyoknani muchugo. Ani bwinai nai ang all chini Killa Bagmani chini joto area tongnai chini Killa ni bo jotono maniwi chini bondono manani bagwi nai jotono kobogo tei chini takhukno chwng chubanani bwskango kaham khe chini YTF bachajak tabuk chwng bwskango omo hai jodi wngkha hwnkhe chwng bwskango tei kora khainai chini YTF ni wngwi nai. Hai nai ang omono kobokna muchugo, jara chini prosason tongnai, joto tongnai, omo belai khe chaya, omo hai khe borokno tamhinai onyen babe khaimani, case khaimani, romani omo belai chaya, hinwi nai chini YTF no immediately phiyogwi tobnani bagwi nai ang obono kobokna muchugo. Hambai. Sir hwnkhe Hiren Jamatia no twmani chajak liya, bwswk din romwi twlangjakha sakha. Omo to tini thanglaikha court o kaham no wngkha. Haiphano chini oroni OC saheb kisa galti khaikha. Haiphano bo bisi dwkya, daiti ni yoknai. Roughly 1 week bo hai rok wngkha bo yogwi kaham khe phaikha. Hambai. Chwng tini chini Killa Block Committee theke belai khe kha khammani jora. Chini YTF warrior je thangnai gotona Killa VC o wngmani, chwng muchungo omo solution society theke wngthung, society bo se omono solve khai rwmaya, chwng society ni chini borokno tobojak, haiphano wngya, tini court o sokha, tini court o chini joto omo nangmani theke salaiwi court o twlangma pore tini chwng bono bail tobo manya. Tini haini bagwi chini YTF, chini Tipra Motha, chini Buma Bodol joto nangjakha. Chini Killa o omo hai unfair mean je chini borok rokno romwi chobani chwng chajakya. Haini bagwi chwng belai khe kha khamjak chini borokno rom chomani bagwi. Haini bagwi chwng bwskang indefinite joto din chini takhuk Hiren Jamatia no phiyok ya sak chini Killa total block chwng bon khainai. O bon ni support o chini joto wings support khaibo ebong chini sadharon borok rokbo shanti shrinkhola chini area o narwknani bagwi jotono muchungo, muchungmani bisingtwi chini Tipra Motha Bubagrani warriors rok chwng muchungo je chini borok rok omo hai khe unfair means arrest khaiwi unnecessary case o borokno chowani ba borokno sikriwani omo hai khe tangthwng. Haini bagwi chwng joto din chini borok yok ya sak chwng chini Killa o no movement, total bon, only necessary certainties out of block o narwgo, out of bon o narwgo, jemon chini patient, essential service, omo haino chwng narwgwino chwng onirdisto kalor jonno chwng bon chwng dakhokha. Haini bagwi jotono hambai.